Вынаходнікі ад 14 до 35 гадоў, ад школьнікаў да студэнтаў і маладых навукоўцаў. Яны сабраліся ў Брэсцкім тэхнапарку, каб падзяліцца сваімі распрацоўкамі ў самых розных сферах. У 10-м юбілейным сезоне праекта «100 ідэй для Беларусі» па эпідэміялагічных прычынах усе выступаюць паасобку. Для кожнага ўдзельніка вызначаны час. Данный проект – это не только представление, наверное, своих идей, а это еще и свой неоценимый опыт участия в таких мероприятиях. То есть это и представление себя как человека, как личность, как представление своей идеи, чтобы молодой человек мог понятно, внятно объяснить о том, что он хочет, как это будет происходить и что вообще у него за проект. Лізавета Шульган прадстаўляе праект, які ў першую чаргу мае значнасць для музейнай сферы і адукацыі. Дзяўчына прэзентуе 3D-галаграму, якая стала цэнтральным экспанатам у школьным музеі вайны ў Афганістане. В чем ее преимущество? Это в том, что, когда посетители приходят в музей, особенно дети, намного интереснее смотреть на живую картинку, чем просто на монитор компьютера. И это дает большую заинтересованность у посетителей, чтобы приходить туда снова и снова. Это очень нравится детям, все не могут оторвать глаз. Вадзім Шпак атрымлівае адукацыю праграміста ў Брэсцкім тэхнічным універсітэце. Прэзентуе калабаратыўнага робата, які павінны значна палегчыць працу ў розных сферах прамысловасці. Их можно использовать на производствах всяких, то есть они это как бы манипуляторы, которые там могут работать сутки напролет без особого участия людей, там просто нужно за ними иногда следить, и как бы они работают четко, быстро и как бы без проблем. Галоўная мэта конкурсу – дапамагчы моладзі мысліць інавацыйна, далучыць іх да стварэння навукова-практычных распрацовак. Таму пры ацэньванні работ журы асаблівую ўвагу звяртае не толькі на навізну праекта, але і на рэальнасць увасаблення ідэі. Обратил внимание на некоторые проекты, которые будут мне интересны лично. Парковки, там, транспорт и так далее, да, направленные на экологию. Насколько они интересно подадут этот проект, насколько он будет детально, наверное, все-таки продуман и насколько реально будет его реализовать. Это очень важно, потому что просто придумать проект, это, конечно, классно, замечательно, но реализация не менее важна. Лепшыя вынаходнікі прадставяць свае праекты на абласным этапе конкурсу. Анастасія Цыкун, Аляксей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».